Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, arkhof yawshuif 2015 khof keuvlar-euq mirnae, khof shuif-anr yawshuif shuif laer daef urlaf-eu mir-a. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr lafcaf caf ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqdui yawqnan navluf yadaef-eu ma. Khof shuif lafkhoer nuinoeq yawsar, jawrsar ya, jawrsar dovni Miqyaer-anr guiqlanq huiqmir-a laer ya aer-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bidaef urnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqkaqyaq yawqghaq navluf aqyawf-anr jaceuq gar Miqyaer mawf mae. Miqyaer-euq maeqshi shawkheuq ni ghae-eu jeq-aq, jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Shar-eu taef-aer shar nar, Miqyaer maqgeufmawf-a. Jaceuq-eu tersar dovlar gar Miqyaer geufmawf mae. Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf jaceuq lar gar Miqyaer geufmawf mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer daefluf mae. Yawqnan navluf aqdui khoertav jawr-awr guiqlanq bifluf mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-euq guiqlanq oe-eu aryamq-anr caedzaq caedawr-awr, nuima narnar-aer jawr nar, guiqlanq maqya nya-a. Teumirnae, iqnan keuvlar ngae, Miqyaer nae khof shuif-anr sheuqur keuv naeqlaf-eu gar sharnoeq-awr, Miqyaer ngaq-anr aqjeq lof-awr khof shuif-anr bijawr urlaf-eu nga laer sharnoeq-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-awq. Aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, nuima shawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr yamawr taef-a. Aerkhawf, nuima maqshawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq khawf maqya nya-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq lafkhoer yawlaeq yawca anr-eu mirnae mae. Nuima maqshawr-eu tsawrhaq nuinoeq khawf maqshawr, myavnuiv khawf maqshawr-a. Nuinoeq khawf nuima-anr taf, nuima khawf myavnuiv-anr taf-eu mae. Nuinoeq lafkhoer nae dovlar-euq mirnae, myavnuiv-anr mawrlar-awr, myavnuiv khawf-eu lafkhoer iqbax anr-eu mae. Teumirnae, mawrdo dovlan ni maqshawr ni pyeuf-ir-eu mae. Nuinoeq nuima myavnuiv mawrdo tiqjeq taef mae. Teubaqda nae myavnuiv khawf-eu yanr-awq. Myavnuiv khawf-awr nuima-anr ngaeqcawq-awr mawrdo aqlaf mrkeuv-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, myavnuiv khawf-eu yayanr mae. Mawrdo heu-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, yawjawf yawlaf-anr bifnaeq-eu maqtsaq-a. Aqdui khofshuif lafkhoer jawr urlaf-eu-aq, khof oer-euq nuinoeq yawoer lafkhoer jawr ngae mr-euq shar-euq maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu khoeq-eu ghaef-eu myavnuiv khawlaeq-eu heujeq ya byaerdzae jir taq-euq mae. Khof oer-eu jeq khof oer-anr byaertaq yaf-awq. Khof shuif-eu jeq khof shuif-anr yawshuif shuif laer daef urle-awq. Iqnan Miqyaer nawq-anr khof shuif lafkhoer sheuqur naeqlaf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-eu yaqkhav geuf-awr, yawmuiq yawshawr jeq-anr mr-eu gharduq, nawq-euq nuima ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer zaqdeuq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, nyirpaq savma-anr taqghoe, caersiq taqcir hawr, lafkawv-anr taqbi haw, teulof-aer mr-eu ghaq maqtsaq-a de. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 18, yawnyir 19 hawr-eu 14-anr hawsher. Nawr, lawrkiqzaq deuq lof-aer taqdaef. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bif-eu laer ghae-eu mirkhanq-anr nawr jawr ur keuvler ngae, khoergar jawrluf-eu tsawrjeuq deuq mrluf-eu jawf duidui-eu jeq-anr nawr dzawgeuf-awr taqmr, taqshar, taqdaef. Yawqha-euq aqbur aqli-anr lawrduq khoertav janpuiv-awr maqya lawr-a. Jamaw maw-eu maqaer, manloq loq-eu maqaer, nyirpaq shir-eu maqaer taqjanr. Shirdzeur-euq tsawrhaq-euq yawsanr naeq-aer maqaer, nawmaf maeqbawq maqya mr-a. Maqya bijanr-a. Jawf duidui-eu gar heudeuq mr-eu tsawrhaq deuq-anr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer byaerdui dui-eu mae laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq taq-euq mae. Khoergar durni, iqnan jawr-eu Kalizaq deuq-euq dawqpae jawr-eu maqaer, tiqgar jawrtaf taq-euq Aqkaqyaq pu ghawqmyani jav mae. Yanr-awq, nawq-euq dawqpae jawr-eu nyirpaq savma nae nawq-anr tiqjeq-iq taqbi janr, taqbi haw. Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf bijawr ler-eu laer ngaq nae tserdov taq-euq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr, nawmaf le ghae lef-eu naeq-aer ngar taedov naeq ma. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nawmaf iqbax taqkhar maqya ni, maqmr ni daef-awq laer aernaeq-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Aqdui yajawr urler-eu mirkhanq khoerkhanq-anr jawr taqluf-eu tsawrhaq deuq-aq, jamaw mawnya-eu deuq-euq dawq hawr-eu, nyirpaq shirnya-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr taef-aer narhaq-eu mae. Aerkhawf, aqdui khoergar lekeuv ngae, khoerdeuq mr-eu lof-aer maqya mr-a. Khoerdeuq daef-eu lof-aer maqya daef-a. Khoerdeuq-euq maeqnan maqya caw tae-a. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer maqbi mr maqbi daeflaf-a. Teumirnae aqdui yayanr mae. Miqyaer byae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr maqtaf-eu jeq aqdui tiqjeq-iq maqya janr-a. Teugar durni, Kalizaq tiq ghaq na, lafkawv-anr bi haw mawq pyaev bi pyaev, nyirpaq nae bi haw-eu laer maqsiq-aer janrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer-anr jawr ngae nawr teulof-aer daeflaf-eu khawf noeqpar-awq. Khof shuif-anr urler-euq-aq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq taqmr. Nyirpaq savma boermawf deuq-anr taqghoe. Teu-aq, naef-anr taf-eu naef-eu gar taefmae. Morseq aer-eu, Ngar lof-aer ghae-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq aqyawf bi oe taef-a. Nawmaf aqyawf heu aerdawq ya narhaq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer mr-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, Miqyaer yarkhaq darnaeq gar mar mar ni yadaq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18, yawhuiq 22 yawnyir 18-anr hawsher. Naef seu pir seu-eu yaqmiqzaq aqgeu ghaq maqkaq, yasaef dzae mae. Jeqzaq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq khawf yasaef dzae mae. Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq-anr maqngeurni, Miqyaer nuideuq-anr ghoeghoe-aer lawr-eu saer-eu tsawrhaq-anr yasaef dzae mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nyirpaq savma deuq-anr ghoeghoe-aer lafjeuq shar-eu tsawrhaq deuq-anr byaerdzae ma. Ngaq-euq tsawrhaq laer maqpar sawr laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq geuf-awr nyirpaq savma deuq-anr ghoe lafkawv-anr bi haw-eu deuq yanr-awq. Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq zaq laer maqsawr-a. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Miqyaer aerdawq-anr narhaq geuf-awq. Maqmr maqshar paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir-awq. Byaerdzae nar, taqpar yurkhof geuf. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr narhaq geuf-awq. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr bimuiq bishawr lar-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer-anr jawr ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni yawdaef daef-eu khawf, khof shuif-anr urler-euq baqdanae, nuima yawshuif nuinoeq nuidur yawshuif par-awq. Miqyaer nawq-anr gaqnaeq laf-euq guiqlanq-anr khageuf-awq. Nawq-euq ghawrmawr taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq nymrjir miqshawr yaq dawqtawvluf Miqyaer-anr khageuf-awq. Yawfjir nymrjir bipyeuf-eu gharduq Miqyaer nae ardanq bae-euq mae. Kalizaq-euq yawfjir nymrjir Miqyaer nae baetaq-euq-aq, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shirni aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Aerkhawf, Kalizaq tiqpav na deuq-euq yawf-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqmr ni, yawqha nuinoeq nuilov taef-aer daef-awr mrluf-eu deuq khawf jawr-eu mae. Teulof-aer daefluf-eu Kalizaq-euq yawfdeuq-or, yanr-awq. Nawq-euq maeqhu paw nawq-anr dartaeq le-eu shaqzanq dawqluf-eu nawr maqmawr nya-a. Carlar nar-aq gheujae, gavlar nar-aq gheudm laer ghae-eu arbui tiq kanr lof-aer Miqyaer-anr taqnir gha naeq. Miqyaer zaq Miqyaer nuikhanr shirni daef-awq. Miqyaer zaq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nar, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq maqya nyani, shaqzanq jeq guvgav jeq taeq-awr khanqlanr-eu jeq maqcaevler-aer yadzaq luf-eu Kalizaq-euq yawfdeuq jawr-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, nawq-euq yawf lafkhoer khof oer-anr jawr ngae, nuisar of-eu jeq maqya nyani, caevhuq ni ghae-eu lafkhoer taef-aer yawdaef daeflaf-eu ngeur le laer ngeur nar, Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-eu yawfdeuq-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Miqyaer-anr tanqsar-awr, nawq-euq yawlaeq yawca iqbax shaqzanq yawqjeq navluf-anr bipyaeq naeq-awq. Iqnan nawr khofshuif-anr daef urlaf-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr gaq-eu gar-anr nawr noeqkhof lar-awq. Nawq-euq yawf Miqyaer-euq guiqlanq yanya ni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr khoflar-awr, Miqyaer nawq-euq nymrjir khoertav bi uvlanr-awq. Lmrboq ni ghae-eu nuisar of-eu guiqlanq yanya ni, yawmuiq jawrshar ya-eu jeq yanya ni, Miqyaer lafkhoer bawle yale-eu jeq yanya ni, noeqpov lar noeqkhof lar-awq. Miqyaer-euq muiq-eu jaq-eu yawf, Miqyaer nuikhanr shir-eu yawf pyeuflar-awq. Khofshuif-anr urler-euq mirnae, nawr Miqyaer gar mr-eu gharduq danqbae-awr mr davlef-awq. Teulof-aer mr davlef nyani, nawr yamr-eu gar huiqdzaeq-eu jeq-aq, noeqpar lar-awr daefpov daefpar mr-eu jeq huiqdzaeq mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar nar, khofshuif khawf khof oer lof-aer, yawqnan navluf tiqkawv lof-aer dur mae. Mirnan khawf iqnan-anr dur-eu taefmae. Nawr yawmuiq-aer sharnoeq sher. Arnan heu yawqnan navluf tiqnan-anr dur khawf, tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv hawr-eu mrjeq sarkawv deuq tiqnan-anr tiqnan maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq mirnan daef-eu lof-aer iqnan maqdaef. Mirnuiv khof daef-eu lof-aer cuiqnuiv khof khoerlof-aer maqpar daef-a. Teumirnae heugar aertaq-euq mae. Mirkhanq sarkaq deuq parlar-eu uqtaf, tsawrhaqzaq deuq khawf tiqnan tiqjeq pyeuf, nyiqnan nyiq jeq pyeuflar parlar mae laer aer-eu mae. Maeqhu maeqnan hawr-eu dzeur-lar-euq gar hawr-eu, maeqhu paw daef davlef-eu aqjox-aer pyeuflar-eu gar maqnoeq mawrnya-eu tsawrhaq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu lof-aer taef-aer daef-eu mae. Yawdaef yadaef mir-a laer taefmae. Daef-eu lafkhoer tiqjeq guiqlanq maqanr-a. Teumirnae, dawqtsov sanqbof lafkhoer aertaq-euq, yawdaef daef-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Yawdaef daef-eu heu jaqlaer-euq maeqnan tae-eu lof-aer taefmae. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, jeqzaq naeq-aer maqbeugar-a. Pyur jav ganq ma, khanqsaer huiqdui dui ma, khawrtaf khawrter dov ma laer noeqhuiq taq khawf ni, iqnan nawr shir nar, nawq-euq nymrmuiq-anr tiq ghaq-iq maqbaf taqnaeq laf-a. Jeqzaq shir-awr bawrtsanq-anr duqpanq-eu lof-aer, aqcawq nawq-anr khawf yabi duqpanq-eu taefmae. Nawr shir shaw nar, dawq maqpar ngaeq nya. Nawq-euq nuinoeq maqpar tserdov geuf nya-a. Teumirnae aqdui daef-eu heu aqjeq gardanr coeq la? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef ngae daefpoeq baw-eu garkawv ngar maeqnaeq nya. Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jan nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov taqpar geuf. Yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae jir-awq. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr pov-awr, Miqyaer gar mrtaq nar, heu-aq, yawdaef daef-eu daefpoeq baw-eu jeq pyeuf mae. Nawq nae Miqyaer gar kharmr-euq guiqlanq tiqpawf-iq maqbyov-ir-a. Miqyaer jeqhmq taq-euq mae. Aqkar aqyawf yafka le-eu arnan-anr Miqyaer yarkhaq dar ngae nan-anr, yawmuiq mrtaq-euq tsawrhaq-anr yawmuiq-eu guiqlanq bif-awr, saflar yadaef-eu daef-eu zir yawshuif bif-awr, mqmaq maqbyav yarzir maqshirni yadaef yajawr-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq tiqdeuq na maqaer, maqjan-eu lawrkiq zaqdeuq maqaer, daef ngae yawmuiq jeq maqmr taq-euq mirnae, yarkhaq darcaev naeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bianr naeq-eu mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-anr maqghoe Yeqsur-anr maqjan nar, aqjeq gardanr coeq-eu nga. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer dur-eu taefmae. Daef-eu daefpoeq baw, shir khawf shirpoeq baw-awr, jirjeuq yani Miqyaer-anr jan-awq. Daefpov daefpar mr-awq. Khofshuif-anr urler-euq lof-aer nuima yawshuif par-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, daef ngae Yeqsur gharduq daef nar, shir ngae nawq-euq gharduq jirjeuq mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 21, Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 21-anr hawsher. Aerkhawf, nawr daef ngae Yeqsur-anr maqjan ni yir jir-euq lawhawr nar, jirjeuq maqjav-a. Nawq-euq jirjeuq-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma pyeuf-eu mae. Teumirnae, nymq-mr aryamq maqjir ngaq siq tawr, Yeqsur-anr pov-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq nuinoeq taef-aer nawr geuflaf-euq arkhof arlav myanlar-euq ngar tawr, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf nga siq. Nawq-anr zir bibaw-awr bijawr naeqlaf luf nga siq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae nuima-anr noeqngae nae, nuima shaqbymr bymr taq-awr saftif bijav-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tsawrshir uqpaeq tiqbanq sanqlawr laer uq tiqsheu laer aer-eu mae. Uqpaeq tiqbanq nae aqdui shirlar nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, 2015 khof-eu khofshuif heu-aq, aqdui-euq gharduq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui mr paq-aer ghae-eu jeq bimr, par paq-aer ghae-eu jeq bipar-eu, Kalizaq geuf-eu tiqpav na deuq nuima yawshuif maqpar ni, yawyanr-euq baoq uqmov jawr-awr yawdaef daefluf-eu deuq khofshuif-anr urler ngae, nawq-anr nuima yawshuif bipar-awr, Miqyaer gar bimr-eu laer Miqyaer nawq-anr khofshuif lafkhoer sheuqur naeqlaf-eu gar taqngae. Noeqpov noeqpar mr-awq. Miqyaer gar mr-awq. Nawr Miqyaer gar yamr mae laer siqnya gar nae maqmr nar, Miqyaer nawq-anr aqjox-aer bipyeuf lar-eu laer siqnya ma lor. Miqyaer-euq dawq maqnar khaq-eu yawfjir khoertav shaqzanq jeq dawqluf mae laer aer-eu mae. Shaqzanq khoerjeq-anr nawr tiqnan maqdzeur-ir nya. Ghaqlanr-anr khaqguq coeq gar bawghaq khmr taq nar, khaqguq teumawr-aq, 10 nan yawdzeur nya ngae, tiqnan-aq, arnan doer-eu tiqnan jav mae. Teunan-anr yayan-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq Kalizaq tiqdeuq tiqnan-aq, Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, pyurshuir-anr taef-aer povpov-aer, yawqha-euq nuikhanr tiqshir mrmr-aer daef-eu tsawrhaq jawr mae. Teungae, yawqha maqnoeq mir-anr jirjir lar nya mae. Teumirnae, teu yamq-anr maqkeuv lar minav-aer nae noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Aqdui maernmr